Rais William Ruto naruritie kiomono kia urimi kaunti ya Mombasa, na aratariritie uria thirikari yawe kwibanga kenda kwairithia urimi ndene ya Kenya. Nakuo kaunti ya Meru, munini wa ngavana Linda Kiome nawete we ni mwandiki wa mucii jwa ya Nebraska, uria withirite nindi aitariria ati we akethira agitetheria kiri mantu igie kwongela mantu igie iria na nyama kiri urimi bwa ndithia kauntine ya Meru. Rais William Ruto naruritie kiomono kia urimi Mombasa, aratariritie thirikari yawe ikagirithia urimi Kenya. Tumechukua hatua mwafaka kukabiliana na changamoto hizi, na sasa matokeo ya dhahiri iko wazi. Our national food situation has stabilized, and for the first time in many years, Kenyans can see a clear difference at the markets and in their homes. Maize, mahindi ambayo ndiyo yanayotegemewa sana kwa chakula, yanaelezea hali yetu kwa ufasaha. Bei ya pakiti ya kilo 2 ya unga wa mahindi imepungua kutoka karibu shilingi 250 mwaka wa 2022 hadi shilingi 130 mwaka huu. Augite rutere rwa mboa ruri mustarine ya mbere kwongerera biakuria nthigurune ya Kenya. Ili kuimarisha mafanikio haya, serikali ya kitaifa kwa kushirikiana na serikali zetu za kaunti inajenga maeneo ya ukusanyaji bidhaa na kilimo na maeneo ya kiviwanda katika kaunti zote 47, yani County Aggregation and Industrial Parks. Vifaa hivi vitawapa wakulima nafasi za kisasa za kuhifadhi na vituo vya utayarishaji wa mazao yao ama agro processing, kupunguza hasara na hivyo kuhakikisha faida zaidi. Kauntini ya Meru, munini wa ngavana Linda Kiome nawete we ni mwandiki wa mucii wa Nebraska Bob, uria ugite atetheria arimi kwongerera nyama na iria kaunti ya Meru. It is a world-class facility. It's an honor to be able to have the opportunity to tour this facility and find out what's going on here. And we understand that now that the co-op is building a feed mill, and we have ways that we can support and assist in that, because we have in Nebraska, we've developed a feed additive, a feed supplement that cows love. They love it. It is very high in digestible proteins, and we're confident that it can help increase the production of milk per cow. Linda Nkuluki augite bakabwithia utwiri kumenya kaumo ka kansa Meru na kiuria kiayo. Ibaugite tukubaromba batutetherie mantu ja kansa, ibaretikiririe na bauga university yao ya Nebraska, amwe na Meru University of Science and Technology, amwe na Meru Teaching and Referral Hospital na cibitari yao ya university, ikomba gututetheria kuthithia cancer research. Ekwona niki nontu Meru County tukwithirwa twina cases inyingi mono cia cancer. Thaa iji Meru County niyo i leading ndene ya cancer cases, na ici kwithira iri inyingi mono, itukumenya solutions, lakini tutikumenya ni atia tukumba ikwithira twina cancer inyingi. Bejite ikenda number one, batutetherie na research. Bekira mbeca ndene ya research, batutetherie na scientists bakumba igututetheria na research, ikumba kumenya niki nontu Meru County twina mbaju inyingi mono cia cancer.